Give my neighbor, give her, give her. I don tire, I no fit do any work, abeg. Oga, carry come this side, carry come this side, make I run am for you. No be small pikin energy dem leave this one wey lazy full ground. No be so because I dey give you what you dey talk to me anyhow. Oga, see am, strength dey. Pack am here like this. Oga, give my neighbor, give my neighbor, I no get strength. Oga, you go lose customers o. Oga, na God dey give person customer, abeg give am. Carry am come, bring am come my kingdom. Na me dey rule my kingdom, I dey conquer all the cars. Carry am come this side, carry am come this side. Pack am here. Edo pikin. Edo pikin. Eh? I no understand you. You just dey work since morning here. You just dey work like lion. Since when I come here, I never do one work since. Abi na this agbo wey you dey drink? Na this agbo sef, you know say I drink am pass you. You just dey here now. You just, wetin dey give you energy? Okay, you wan know wetin dey give me energy? Na jazz. No be juju be that. What? No be juju, no be jazz. If you wan know wetin dey give me strength, see am. Na Predator energy drink. Others go promise you the strength, but they'll give you strength of. But Predator energy drink go give you the strength of. Predator energy drink go give you courage. Not just courage, courage to grind. Not just grind, but grind to conquer. Na make any motor wey dem bring come this workshop, me, I dey conquer all. Predator energy drink, na im be the oga patapata pata of them all. Bros, abeg, you fit give me small? Eh, oya take. Go and rule your kingdom. Na just 200 naira o. Rule your kingdom, my son. So, Obaro, abeg, Obaro. Ah. Now, you are no longer a prey. You are now the predator.